Цхьана цхьа кӀант вара боху жайно. ХӀора суьйранна Таврат дешар бохучо цо чу а волий, цо дукха хаза макъамца дешар бахьана долуш. Наха, зударша и волчу герга а бохий, ладегӀар бац цунна, цуьнан макъам хаза хилар бахьана долуш. Амма малар молуш ваха а вехий, иштта и хӀума долуш вара боху иза. Ша къаркъа а мелла вехча бен и доьшуш вацар боху иза. Нанна и гӀуллакх хаар боху, нахана ца хаар боху иза. Эцу нанас элира боху: «ХӀай шен кӀант», – аьлла. «Бакъ ма ду хьуна ахь лелош дерг, хьоьга ладугӀуш болу нахана хаахьара, цара шайн лулара эккхор ма вара хьо. И хӀума лело ца дезара ахь», – алар боху цо. Иштта шен рогӀехь цхьана суьйранна чу а вирзина, мелла а волуш, Таврат доьшуш и а волуш, ладегӀа гулбелла нах болуш, шен кӀанте элира боху цо: «Эхь ца хетий хьуна? Хьох Ӏехабелла нах бу, хьалагӀаттий, хьайн ламаз мукъане а эца», – аьлла. Эцу заманчохь шайн куьцахь ма-хиллара деш Далла Ӏибадат хилла хир ду церан. Эцу кӀанта шен вехха хиларна, шен хьекъал дӀадахана хиларна, шен нанна туьйхира боху цо. Шен ненан багара цаг яьккхира боху цо, шен ненан бӀаьрг баьккхира боху цо. ТӀаккха Ӏуьйранна ша метта веача шен нана гира боху цунна. Шен нанега элира боху цо: «ХӀай шен нана, – аьлла, – таханчул тӀаьхьа ша гур вац хьуна. КъинтӀера ялалахьний шена», – аьлла. «И Дела реза ма хила хьуна», – элира боху эцу нанас цуьнга. И кӀант ара а ваьлла, цхьана лам чу вахара боху. Эцу лам чохь 40 шарахь Далла Ӏибадат дира боху цо тӀаккха. Мелла а хан йолуш хилла хир ву и цӀера ара а ваьлла дӀавоьдуш, хуьлуьйтура вай 20 шо долуш. Эцу тӀе цхьа 40 шо а тоьхна, 60 шарал хьала а хьалаваьлла хила веза и. Эцу лам чохь Далла Ӏибадат деш шен меца хиларна, шен гӀийла леларна, ша динчун дохко валарна. Ден тӀе жижиг даша а деш, дӀадаьллера боху цунна, чкъор даьӀахках дӀалеттара боху цунна. ТӀаккха цхьана суьйранна хьалавирзира боху и: «ХӀай везан Дела, – аьлла, Деле кхайкхира боху иза. – Ахь суна гечдинехь, хьо суна реза хиллехь, хьо суна къинтӀера ваьллехь, цхьа хаам бехьа шена», – аьлла, Деле кхайкхира боху иза. ТӀаккха Делан агӀонгахьара цхьа кхайкхар деара боху цуьнга: «Ша хьуна реза хилар хьан нанна реза хиларца ду хьуна. Хьан нанна реза ца хилча, ша реза хир волуш вац хьуна, ахь мел дукха Ӏибадат дарх», – аьлла. ТӀаккха эцу лам чуьра цӀа ведира боху иза. Иштта боху беттара боху цо: «Я мифтахьал джанна, хӀай ялсамане доккха догӀа», – бохуш, иштта боху беш цӀа веара боху иза. «ХӀай ялсамане доккха догӀа! ХӀай ялсамане доккха догӀа! Нагахь санна хьо дийна елахь, ма ирс долуш кӀант хила ша! Нагахь санна хьо елла елахь, ма дакъаза ваьлла, ма Дала Ӏазап лур долуш ду шена! ХӀай ялсамане доккха догӀа!» – бохуш, мохь бетташ шен неӀаре веара боху иза. Нанас элира боху: «Мила ву цигахь мохь бетташ верг?» – аьлла. «И хьан кӀант ву», – элира боху. «И Дела реза ма хила цунна», – элира боху цо. ТӀаккха цо шен тоьхна куьг дӀадаьккхира боху: «Кхин шен тӀехь лелар дац хьуна». «Хьан гулде дечиг», – элира боху цо. «Хьан латае цӀа», – элира боху цо, дечиг гулдайтира боху цо, цӀа латийтира боху цо. ТӀаккха элира боху цо: «ХӀай дегӀ, хӀинца кхана къематдийнахь хьан нана реза ца яр бахьана долуш, хьан нана оьгӀазвахийтар бахьана долуш, Дала хьуна Ӏазап лур долуш ду хьуна. И къемат де тӀедалале, и эхарт тӀедалале, йоккха цӀерга а яккхий, хьайн цӀера Ӏазап Ӏовша ахь», – аьлла, и цӀерга иккхира боху иза. И цӀерга оьккхийла хууш йолу ненан дог кӀадделира боху тӀаккха. Ша мел оьгӀазвахана елахь, шен доьзалхочун цатам хилча, ненан дог ца мега боху. «И хӀун дан гӀерташ ву цигахь?» – элира боху. «Дера, хьан кӀант цӀерга ма иккхина», – элира боху цо. И нана иштта арадира боху чуьра: «Я бунайя! ХӀей, сан жима кӀант!» – бохуш. 60 шарал хьала а ваьлла кӀант ву иза. Эцу нанна иштта жима хета шен доьзалхо: «Я бунайя, хӀай сан жима кӀант! Ва я къуррата Ӏайни, хӀай сан бӀаьрган нур! Ва я самарата фуади, хӀай сан реза хила вайна.